Tá sé belook tar éis maithúnas all ó dhé somhuair bac. Agus na bhí sé ba ghlacadh an Chéad Chomaoineach ar a sarthán, bé muid líonta le tuiscint agus le síocháin. Cad é Rúbaí? Ní bhíonn mámaí líonta le tuiscint agus le síocháin. Wat tá cinnte go mbíonn sí in na bailach féin. Aréanús, bhí muid buíoch go dhé socht brontanas na sacramenta seo a... Cad é Rúbaí? Ach ní líon dia ann. Tá dia choláit, Rúbaí. Tá sé choláin an é sin. Nach bhfuil is? So, aire muid spirid... Ach coil sé níos. An bhfuil féin is at go bhfuil sé ann. Is Christ na fás. Tuigim. Ach, dan seafóid chainte seo go réas go ná. Ach bhacht na diamantas bhí ar tear sin. Sin is cruthan na scoil dia an. Tú an Chéad Chomaoineach I dhéanú? Is atheist ma. Atheist? Ar an dílann sin nach seafóid, Rúbaí? Dia, sin seafóid. Má ní léon dia ann. Go maith grodó sin. Ní héach ar chumadach an nerid. Nar le tú de Agus Christi. Nar le tusa Charles Darwin. Inis, sin fearr. I dhéann an cíal. Atheist dúanam. Ach cárólam tún focail sin. Ón satellite is dói. Tá man náiriad. A rá leis a sagart nach greidan tú ní. Ach ní shredim. O cuim réad an airgid. Agus tá gúna álinga nach bhfuil. Is tú Daddy's little princess nach tú. Bhí ormsa gúna mar a forchaha. Bhí na cálíní a na chogóin sa brano. Bhí sé do maxum agus maxum. Bhí sé go le ligin do sin tá nó chuite. Tá tú dianna do Chéad Chomaoineach agus sinna bhfuil faoi. Right, sé a chibhéh sé máireach. Corp Christ. Amen. Corp Christ. Amen. Corp Christ.
Corp Christ derem. Nanim te Rúbaí. Nes ní sé tiltte de bhthir bhfuil? Oscail le bhéal. You have a mission camera? In the afterlife party, I might be left out in the rain. I could be hanging with demons, surrounded by flame. I'd have to read a lot of books just to prove you wrong. And I'm sure you've done your research. Rúbaí? So I guess Rúbaí? I'll go along. Do I have to believe? Rúbaí! Seo carachait, Jaws atá ar. Dos na bulbs ar échaí. Oh, fuair my péisníocht. Ach, het a rúiscín wen. Tá má threads le máma. Dúirt me sin mo chud pódrachaí le go ducach biseach urta. Mar sin bé, seacht orangutan fanta. Nis, má tá sé cínte go fréachán sa grán, agus scuileann an ferrimór le chéad a cína cub. Címéid tá fanta? Ní bheith ceann na bith fócaí. Mícheart. Ceithre sé déag, sin dó dhéag. Rá fréachán dhéag. Ní bheith nuair a scuile na fille mar gona scantra sin na préchan ar fádagus imime siad. I should count on my blessings as the surely is sign, and all of the bad things he'll explain them in time. And he's reading my thoughts right now, all those wicked things I think. Thought I was happy without him, but my child, he's the missing link. Do I have to believe?
Even in the darkest night, see the way, the truth and the light. Even in the darkest night, see the way.